Dagitoy kas pakasaritaan nagiti adda a pagilasinan anay surat iti linaon tilukot ti pagbasaan. Dagiti kabsat kailangan nga dawaten tayo iti nananay a panakaawat iti Diyos Ama a makabalin iti so amin kas ay butak iti kay papanan kadagiti linaon kadagiti lukot iti pagbasaan. Ta kinunana iti Salmo 119 iti 78. Dagiti natangsit may babainda kadi ta into black duck adium omno kas kinuna dagiti nagdaydayaw iti Diyos idi ngem may butak takto kadagiti alalagadem. So di kita kapsat timbaga na idi nga may waragawag kadagitoy asasao ngayon na ibagbaga. Tadi kita kapsat adu iti natangsit idi kas iti pagsasauda ngem kadagiti daddo ba idi anapudno anagdayaw iti Diyos. Iso di kiti kapsat nga napanda in butaktak kadagiti kay papanan dagiti linaon iti lokot ti pagbasaan. Tayo kinuna na Salmo 119 iti 95. Dagiti dadangkes idadaanan dak tapno dadaulen dak ngem utubek to dagiti pamaneknek mo. So di kita kapsatin na ibagbaga nga intayo utuben kadagiti pamaneknek anasayaat ngayon tayo ilasin dagiti kay papanan dagiti adu anay surat nagapu iti Diyos digitoy akay papanan na. Tadi kita kapsat na papateg ngayon na ibagbaga iti mabasa iti Salmo 49 iti 69. Dagiti natangsit tagparbuda iti ulbud amay busor kanyak iti amin a pusok sa limutakto kadagiti alagadem. So dito kapsat tin na ibagbaga nga kailangan nga salimutan tayo dagiti nasayaat nga alagadem ngayon na ibagbaga kas nagtaod iti Diyos kadagitoy akay papanan na. Iti Salmo 119 iti 56 daytoy iti addaan kanyak tasalimatak kadagiti panorsuro. So dito kapsati intayo salsalimutan gapu iti panorsuro iti kay papanan dagiti napili ken umiso akay papanan na. Isong kailangan kapsat ngayon tayo ornusen digitoy akay papanan na. Ket iso digiti kapsat nga may papaabot kada kay kapsat kadagitoy ananasayaat ngayon na ibagbaga. Iso nga kapsat digitoy nga adda atanda so digitoy tintayo alaen iti kay papanan na ananasayaat. Tadi kiti kapsat ti kas iti na ibagbaga akanta saan ket nga kanta nga digiti dadduma ngayon da kan kantaraen iti dadduma nga kas iti inda iwarwaragawag ngem digiti kapsat digiti pamaneknek isu dayto ti ibagbagana a kanta kadagitoy ananasayaat ngayon tayo basbasaen kalkalkalen kadagiti kay papanan nga naggapu iti Apo anamarswa. Ket agyaman nakakapsat iti Diyos Ama manakabalin sa amin. Amen.